Uill, madainn mhath dhuibh uile a-rithist, seo Fiona a' dèanamh vlog a' Mhòid air Dihaoine aig a' Mhòd. Bha dùil agamsa airson a bhith a' fuireach gu Disathairne, ach tha cead mar a bhios gèile a' tighinn an-diugh, a-nochd, mar sin feumaidh mi dol dhachaigh an-diugh an àite Disathairne. Mar sin, cha bhi mi aig na farpaisean, na còisirean, ach co-dhiù bidh mi ag èisteachd ris air an rèidio anns a' chàr, agus bidh mise dìreach a' coimhead air an TV cuideachd a-nochd. So, mar sin, sin an deireadh a' Mhòid agamsa anns a' Ghearasdan, ach tha mi cinnteach gum bi e a' tilleadh anns an àm ri teachd. Faighidh mi facal aig a' chidhe aon uair a tha mi air canaidh, no fiù 's air a' bhòrd ann an Loch Nibheis. Tha mi a' gabhail cawl mac and cheese an-diugh airson mo lòn. Oh well, sin agad e. Fhuair mi mo dhìnnear agus ghabh mi cawl mac is càise agus bha e uabhasach math is blasta. Agus a-nise, 's e àm a th' ann airson rudeigin milis, so tha mise a' gabhail salted caramel muffin. Bha mi ag èisteachd ris na còisirean air a' Wi-Fi, ach dh'fhalbh e, so chan urrainn dhomh a bhith ag èisteachd fiù 's. Ach co-dhiù, cha bhi e fada gus am bi sinn ann an Canaigh, so an uair sin cuiridh mise an telly air agus bidh mi a' coimhead. Uill, seo mi a' faighinn dhachaigh a-rithist air Eilean Beag Chanaigh às dèidh seachdain aig a' Mhòd. Tha mi a' coimhead air adhart a bhith dhachaigh agus a bhith a' coimhead air na còisirean air TV a-niste. Seo an rathad dhachaigh agamsa. Sin Eaglais Chaluim Chille agus seo an taigh agamsa, a' Cheàrnag. Uill, tha e math a bhith dhachaigh a-niste. Sin an sealladh agamsa bhon an taigh agamsa air Eilean Beag Chanaigh. Agus uabhasach sàmhach às dèidh seachdain uabhasach trang is càirdeil aig a' Mhòd. Ach co-dhiù, tha e math a bhith air ais.